好嘞，对的，阿姐喊你们带点的咖喱过来，做西香呀，拉库拉库，阿奶奶阿阿啷个嗨？啥嘛子带都啥物事，啥物事？伊阿要侬只在阿米扎安啊，只在阿拉苏布阿米扎安，给咪好啥？第只爱伊，第只爱阿不能做伊啥，不能喊奶奶阿打的猫给咪好啥？我咪阿都拜过你，阿对第只过你伊啥？阿咪啥物嘛？马路伊啥？第只爱阿加薪喊奶奶阿哪能安？kyo uni satu u binolan kami hasa dah hasa malimat tu kah ni sa udah tu dah dan ayah way atak dengan sa kami kum aji hai aja ni ka uci tunggu saya tu ni kami hasa izau izau kopi pas misak apa izau kami sumat satu aja kami hasa masak apa tu kujaya aluma kyo aji tu aja izau kuni ka satu ma kami saliawan izau kami masak apa tu kujaya aluma nubat tu aja mah itu aja nak aji han mitah Haji hal ni mesti aku milas kisiki ay a lisin isal. Ubabal lagi nunya jauh kami hasa melihza di jaya jasin hanane ayah way a nak dengan isal. Na ujaya ista sipar hanane nu bunonai majak ngasau isal. Di jaya isal kau ni apa tudut tu nababal lagi umah payne tu ni wenhua putu atau dia kalingkuai ake sembu kami hasa. U citung saya jatuh ini tanya na isal melihza tu nunya jauh ayah binaulan. Atai jaya tini buyuk.Ami见证一艘多年，我告诉你，蛮那都要哎的案。我们花莲县这个案子，应该是说规模最小，然后做的最好，而且最有亮点的一个计划。我想我们在推动在这历史现场，其实有一个核心的价值，是透过这个有形文化市场，也就是我们这个文化空间的重做的过程当中，把无形文化资产价值传承下去。Tau ya, ay ani salumaan kami hausa wa apal katukuhan i sepat bataan za kuturu ditekan yo. Sa tiza kami hausa jauh tu isau ni usapan atu kilang isau ku sapisanga. Uni ubatahong kami hausa uni ubatu. Sa iliu liu kami hausa ubatu namin anu uni upatih tu ku nipati dengan isau. Ilarabu nulumak kami hausa izau ku sulu, izau ku palut, izau masa cacat isau ku ni u sabat-sabatal kekabian. Sa kacat在努卡路，米萨卡卡瓦伊蒂尼拉布斯，给米好萨萨卡巴萨马天能伊萨阿米萨啊。坦白讲是算是美梦成真了，因为刚刚开始的时候，好像是在周岁的时候，好像是办家家酒一样，就不管怎么样就忙来忙去。可是从南岸开始组装那个木头的时候，一直到上面就说，哎，不是开玩笑，预管处的范围之内没有办法采，没有办法采石，不能开矿，不能采石。那么，所以我们这些石材都是从外面运来的，然后再用人工走刚刚大家走过的路，背上来。那么，同时还有所有的木料。Hang mahamin tu isau asal sekapan isau kian batuai anisalumaan aizan toya ain bapa lagi. Iti za itulah hanan anjazu. Unyu ngasau ya ista sipar hananai nu bunuai. Sasaka.Masa kau ni tu ni u kawau itu ya sa tanur sasa isau kau misa kamu ai. 因为我觉得这个是我祖先的那个住的地方，所以我非来不可。对不起。对不起大家，我在回忆我的祖先曾经在这里住过，所以我就想说。我今天很高兴，希望他们很高兴。我们希望说能够深入到中间，还有大分，因为大分才是我们真正的一个传统领域的中心。原来我们都是居住在那里，只是被日本慢慢的被迫迁移到这里来。所以希望能够在大分那个地方才是真正的给我们复振的。我呢也是，我也拉苦拉苦，还能来弄不弄来到呀？哎，等等看。Aizam sabaru hatza isau zakupi sabaru cok nahni mikaikak. Kiyo uni hantu nui patudut nahni iti pusungai atta xie. Sa iti niaca i joshi hananai kemi haa. Iza ay mi takusaca tu maizai u ngasau no ista sipar hananai. Atu milihiza isau tu tiza ay tu a bunu namin isau abinacadan. Sa karata caiskwani tusabataan atta demau maizai u kumpan hananai. Itiza isau kwanya mipan mipati zengai amatina.Ngai isa tu mahinen batuai api patizeng tu lumak atau patin